Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takalo tangan ka dianjuang, bamulo jari ka disusun, puji jo syukur kapado Allah nan salalu mambari kodarat jo iradat, kasehatan jo kasempatan kapado kito nan basamo, sahinggo dapek barhimpun di medan nan saelok nangko. Salawat sarato salam ka junjuangan kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suluah bendang di dunia nako, manarangi kito lapiak ka akhirat. Amma ba'du, adopun ambo tagak badiri, batin lahia samo basimpuah. Takalo ambo ka marambah, baringin jatuah tatimpo, wayah lah tasiak badarai-darai. Takalo ambo ka manyambah, lah dapek izin den nan basamo, bukan ko ambo cadiak pandai. Nan si jolong manggali lambah, babaju biludu gandum, kok tadorong ambo manyambah, sakali bawa baribu ampun. Tarabah tabang ka mingkudu, bungo sitawa disusuni, ambo manyambah ka pangulu, barang nan gawa diampuni. Anak si Sinta dalam tabek, taratik tabang kain lalang, batengge di darukom, maraok lalu masuak banda. Dek takuik kato tak dapek, dek ganta panganai ulang, jikok tasabuik dek nan bukan, asa dek datuak ka nan bana. Pangulu ka pandai sikek, dapek lah ruso balang pandai, ditembak ruso lalu mati, ka ilia ka Padang Panjang. Dapek ka malah dilalukan, dek jalan basimpang duo. Lai baraja balun dapek, lai barajun balun pandai. Ka dituruik guru lah mati, ka disilau surek lah hilang, jikok tasabuik dek nan bukan, masuak di gangguan ka nan bana. Di balah batuang ka pincuran, sumua di baliak batang sapo. Kok salah ambo tolong batuakan, ambo nan suko ditaguah sapo. Amma kamudian daripado itu, takalo maso dahulunyo, samusim maso saisuak, tasabuik Sutan Iskandar Zulkarnain, anak Isa alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Kawin jo anak Rajo Ruhum, di intan di dengan garak, jo garak pulo bausaho. Dek untuang takadi Allah, dapeklah anak tigo urang, nan tuo Maharajo Alif, nan tingga di Banua Ruhum, nan tangah Maharajo Depang, nan turun ka Banua Cino, nan bungsu Maharajo Dirajo, iyo turun ka rantau elok nangko. Lorong di niniak nan batigo, sapiah balahan tigo jurai, anak rajo sumbuik basumbuik, anak putiah turun tamurun, sati nan bukan alang tapalang, kiramaik indak tabado. Nan bak manantang matoari, jikok ditantang mato buto, kalau disabuik lidah kalu. Nan dek niniak di maso itu, iyolah Sutan Maharajo Dirajo, dibari bungka nan piawai, dibuek cupak jo gantang, disusun barih jo balapeh, manggilang koto jo nagari. Dibuek adat di karang undang, undang luak dengan rantau, luak dibari bapangulu, rantau diagiah nan barajo. Mako ditagakkanlah rajo jo urang gadang, ibarat nyawa dengan tubuah, umpamo api dengan aso, itulah karih timbalan padang. Diangkek luno daki nan barampeh, mahukum kato nan tidak putuih, isi silang jo salisi. Manuruik ajaran Kitabullah, pandai mangguntiang dengan lauik, paukisan di dalam batu. Camin taruih dalam nagari, suluah bendang di tangah kampuang, pabito basa dek pangulu. Pangulu itu pusek jalo, himpunan tali, tali jagak batang timbago, untuak alua tangkai pusako. Ulu aia angku nan dulu, aia janiah tapian suci, nan tiko di nagari. Duo nan balabeh, parak rumah den jo pusako, kayu den daripado itu. Bakayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batang nan buliah basandaran, daun rimbun tampek taduah kaujanan, tampek balawan kapanasan. Kamudian lai daripado itu, pangulu itu badeta panjang bakatak, bayangan isi dalam kulik, panjang tak dapek kito ukua, leba tak dapek kito bidai. Salilik lingkaran kaniang, ikek satuang jo kapalo, tiok katak baundang-undang, tiok liku akan manjala, dalam paruik budi marangkak. Kalau di lahia tampak di mato, nan batin tasimpan di dalamnyo. Babaju itam gadang langan, kapai ipeh palak saliang, si babak panti timba baliak, nan mangilek mangimantang. Babala pulo inggo dado, tando alam laweh padang nan lapang, gunuang tak runtuah karano kabuik, lauik tak karuah karano ikan. Urang gadang sipaiknyo saba, kok kandua badantiang-dantiang, kok tagang bajelo-jelo, paik manih pandai mangalulua, sinan nan batin tasimpannyo. Bajunyo gadang tidak basaku, tando indak kuniang dek kunyuik, bukannyo lamak dek santan. Bapantang mamapeh dalam balango, mamikek buruang dalam sangkak. Sarawa itam lapang kaki, ka panampuah jalan nan pasak, ka pamuruik labuah nan bolong. Langkahnyo luruih manyalasai, jalua dakek baniaik sampai, adaik jo syarak mambatasi. Syarak mangato adat mamakai, tapi kalau manggerek manggareu, bataratik bakato basiang. Ilia malonjak, mudiak mangusau, kiri kanan mangupi alam, tuduik ka tindak barabudi, cacek pantangan dek pangulu. Sampiang sabidiang ateh lutuik, kayo jo bansaik alamaiknyo, patuik dalam tak buliah sentiang, patuik sentiang tak buliah dalam. Mungkin jo patuik baukuran, aturan lah sudah dahulunyo. Nan mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia, tagaknyo di pintu ranjau, duduaknyo di pintu ranjau, tagaknyo di pintu mati. Jokok bala nan ka tibo, atau ko musuah nan ka datang, garak jo garik lah dahulu, di dalam mimpi mangatokan. Basalendang kain kaciak, kain cindai ampek pasagi, ka paukua nan samo panjang, ka pangati nan samo barek. Hukum adia katonyo bana, muluik manih talempong kato, baso baiak tali pikatan. Bulekkan aia jo pambuluah, bulekkan kato jo mupakaik, mupakaik barajo ka nan bana, bana badiri sandirinyo, itulah sipaik nan kito pakai. Tari sampono genjo erah, tasisik condong ka kida, lataknyo tanam tabuan. Dikisa mangko dikesuang, dikesuang mangko dicabuik, tapi bapantang ka manikam. Puntiangnyo arek ka ulu, tagok nan bukan dek ambalau, gendonyo tangga tanggalan, goyah bapantang urang ungkai, ka baa gampo maoyak, mungkin tabeknyo makin arek. Duduaknyo Allahu Rabbi, tapi luruih dimakan bana, bantuak dimakan siku-siku, bamato baliak batingga. Tajam tarago dek baasa, runcing tarago dek barauik, tapi bapantang malukoi. Ipuahnyo turun dari langik, biso nan tidak katawaran, jajak ditikam mati juo. Kandak Allah nan balaku, insan tak dapek bakuaso. Insan tak dapek bakuaso, tungkek nan dari kayu kamai, ujuang tanduak kapalo perak, ka panungkek adaik jo pusako. Dari tatagak anak jan condong, kok condong anak jan sampai rabak. Ingek sabalun kanai, batu nenek sabalun abih, sadio payuang sabalun ujan, maminteh sabalun angin, malapang sabalun tabanam. Itulah pasan ingek-ingek urang di ateh nan di bawah, konyo maimpik kaki jatuah ka manyisik, tirih kok datang dari bawah. Itulah pasan pitaruah di nan tuo, dek pulai bapangkek naiak, maningga karueh dengan buku. Sia bapangkek turun, maninggakan adat jo pusako. Nan adat samo dipakai, nan pupuak samo dikurang. Mako didabiahlah kabau nan gadang, digabiah jo pisau tajam, maminta reda dari Allah. Ditabiah jo pisau tajam, dipotong dagiang nan lunak, dicancang tulang nan kareh. Kok tanduak alah dibanam, kok jangek alah digatang. Taserak darah tangah padang, tajadi saksi dek nan banyak. Kundi-kundi ateh pamatang, batampuah ambiak ka tungkek, ka tungkek Sutan Pangulu. Nan tak jadi dirantam panjang, dikumpas sajo nan singkek, isi tambo sakitu dulu. Tungkek galahan nan dirajo, citaba di ateh pakan, kok salah tu bana sayo, nan bana samo diamalkan. Salam bairiang jo baraba, baraba lalu. Salam sairiang dengan sambah, sambah lalu, salam kembali ka bakeh Angku Datuak Caliak Ibu Salam. Ka bakeh Angku Datuak Caliak Salam. Sambah nan katibokan ka bakeh Angku Datuak di ujan bapuun di kato nan bapangka. Yo. Biar kami silang nan bapangka, malah karajo nan bajunjuang. Dicari kato nan sabuah, diambiak rundiang nan saelok. Elok dibawo nyo pakai, buruak dibuang jo etongan. Yo. Dapek rundiang saiyo, dapek kato nan mupakaik. Pandang jauah kami alah balayangkan, pandang ampia alah batukiakkan. Iyolah. Nan jauah patuik disaru, nan ampia patuik dipanggia. Kok jauah surek balapeh, kok dakek siriah banta, atau barokok di sabatang, siriah manggia jo mamaru. Iyolah. Dek kamujuran kami silang nan pangka, malah karajo nan bajunjuang nan banyak. Iyolah bamurah ati, saleh jamu kami mayukan tangan, malangkahkan kaki dari tanggo. Pandang jauahnyo alah bajalang, ampianyo alah baturun. Sampamo imbau alah basauti, panggian alah dari lah taduak di medan nan saleh. Iyolah. Nan manjadi utang puluhan kami silang nan pangka, malah karajo tadi dijunjuang namonyo. Kok datang tantu basonsong, tibo baduduak. Bana. Namun nan usuan mangama rasonyo, datang tu kurang tasonsong, tibo kurang tabaduduak. Iyolah. Kalaluannyo duduak tadi lah babema jo tadi lah, kok kurang susun basiah, kurang iduik, kurang teratur, pamatua. Iyolah. Tuo kok kurang tapamulia, ketek kurang takasihi, mambari muko kami mangati kami. Iyo. Lampisan di baliak itu lain ko Datuak. Di alam adat tiang carano basa ka adapan angku pangulu sarato niniak dengan mamak. Nan barisi siriah jo pinang, langkok basada dengan gambia sarato daun jo timbakau, lalu barokok di sabatang. Iyo. Siriah salai minta dicabiak, didih lah pinang sabuah. Paliak lah sada di kukuran, bibia lah gambia nan sabingkah. Bapalun gorong timbakau jo daunnyo, lalu barokok ka sabatang ka basalai. Sakian bana mungkin ko Datuak. Lah sampai dek ko Datuak? Sakiro sampai, Datuak. Sapanjang panitahan ko Datuak, jikok ambo caliak ujuang jo paham, lah di lingkuang budi elok, sajuak di batin jo ilmu. Dirateh jo salisiak, dihinok dimanuangkan. Lah alua bana nan baturuik, jalan pasa nan ditampuah. Nan pak patatah urang tuo juo ko Datuak. Ambuah saambuah langkah tibo, langkah salangkah kato sampai. Nan sulik batanam budi, rumik kilaf ko tibo, sanang babaliak ka nan bana. Nak jan basuo nan baitu. Artinyo dituruik alua jo patuik, ditampuah alua jo patuik. Artinyo bana di kami, sajamu angku Datuak. Artinyo dek urang tuo sabuah hukum, pangulu sabuah undang, ulama sabuah kitab. Nak saikek sajinjangan, nak sausik samakasuik. Pintak nak bari, kandak nak bari laku, saketek samo. Lah sampai ko Datuak? Lah. Di bana ko Datuak nan ka tangah itu kini lah dalam barih balapeh, di galuang adat jo pusako. Didanga sangek baiak bunyi, dipandang elok sangek rupo, di dalam barih balapeh, di galuang adat jo pusako. Bana Datuak nan rupo itu lah, can adat jo limbago. Kok adat ado batangkai, pusako ado batampuak, kok undang ado talingo. Yo. Mangabek undang sakato, mangabek kato mupakaik, sinan nan bana basuo. Yo. Baa di nan sakarang iko kini lah tamiak pulo ko Datuak maambiak undang jo iyo, maambiak kato mupakaik, nan sabana nan sabuah. Yo. Pokok di adat itu basuruah mangko Datuak, kandak undang nan bamakan. Yo. Mujua batimpo jo nan elok, tuo lalaki jo nan mulia, raso tak ado kacaceknyo, bak basi baiak jo ringgiting ko Datuak, ah, tak nanti, wah. Sebab nanti, Datuak. Insya Allah. Lain ko Datuak. Agaknyo mintak ka disambuik, dikato mintak jawab, yo di ambo sajo ko, Datuak. Lah sampai ko Datuak. Nah. Di bana ko Datuak tu lah dalam barih jo balapeh, di dalam adat jo pusako. Di ambo kini ko asa gayuang ka basambuik, atau kato ka bayau. Kok jauah di Angku Datuak lah bajalan, kok ampia lah baturuik. Nan satitiak lah jadi lauik, sakapa lah jadi gunuang. Ya. Badai lah sapuai-puai mangapa, lah sapasai-pasai mamilih, habih dayo baban talatak, tumbuah paham aka baranti, kato lah putuih sandiri. Yalah. Nan kato dibari mazat bana bari sifat, panjang agiah barueh, singkek bari babuku. Ya. Adat limbago parundiangan dipaiyo, dipatidokan, dipukua, dipajangkokan, samo suko ka manjadi. Yalah. Nyatonyo di ateh bulek nan digiliang, di ateh picak nan dilicak, tantang di gayuang ka manyambuik, tantang kato ka manjawab, takumpah juo kabake Angku Datuak. Ada. Ruponyo di Angku Datuak barek mungkin ka bapikua, ringan mungkin ka bajinjiang, dek paiyolah jo rundiang tingga lain pakai, ka bana itu Angku Datuak. Ndak, salain pado Angku Datuak elok, tibo Angku Datuak rancak bana Angku Datuak, sapanjang. Alhamdulillah, sabananyo makan tu. Bana Angku Datuak.